sit ai ni a lahkam, kadaw lam n nga hkra, ngai hpe sha ding ya nga. Shim ai na tsawra myit hpe gaja wa hkam sha ai, simsa ai ni a prat shawng lam mung nang rai jang da, mauhpa chyeju hte sha, ngai hpe lam woi nga, Madu, na a tsawra myit hte sha hkawm lu ai, mungkan ndai hta ru ai yak ai lam ni ngai hta hkrum tim, hkam jan lu na n-gun, Madu Karai sha man ya, mauhpa chyeju, mauhpa chyeju, Madu Karai hpe sha gawn. Du na ngai hte rau nga ai hpe kamsham nga, shani shagu me htawt ai sit ai ni a lahkam, kadaw lam n nga hkra, ngai hpe sha ding ya nga. Shim ai na tsawra myit hpe gaja wa hkam sha ai, simsa ai ni a prat shawng lam mung nang rai jang da, mauhpa chyeju hte sha, ngai hpe lam woi nga, Madu, na a tsawra myit hte sha hkawm lu ai, mungkan ndai hta ru ai yak ai lam ni ngai hta hkrum tim, hkam jan lu na n-gun, Madu Karai sha man ya, mauhpa chyeju, mauhpa chyeju, Madu Karai hpe sha gawn, mauhpa chyeju, mauhpa chyeju, Madu Karai sha man ya. Anhte mahkawn hte shakawn mat ai. Ramma ni hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ya anhte mungga arau n-gun la na matu, mungga Chyum laika loi mi hti mayu ai, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 7, kaji 1 kaw na 5 htum du hkra, ngai hku na hti dan na re ai. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 7, 1 kaw na 5 htum. Shaloi Yehowa Noa hpe tsun wu ai gaw, ndai aprat na ni hta nye a man e nang dinghpring nga ndai gaw, ngai mu lu se ai majaw, nang hte na a nta masha ni mahkra dai sanghpaw li de shang mu. Ga ntsa e nli tai nga na matu, seng ai asu ashan, ashu ashan, amyu shagu hta na, ayi ala sanit nit n seng ai ashu asha hta na gaw, ayi ala lahkawng hkawng, ntsa maleng e pyen ai u ni hta na mung, ayi ala sanit nit nang la bang da na rai ndai. Kaning rai nme law, dai ni kaw nna sanit ya du jang, shani 40 ya, shana 40 na tup, ga ntsa de ngai marang jahtu dat na we ai rai nna, ngai hpan tawn da ai hkrung mahkrung mahkra hte hpe, ga ntsa na atsai awai di kau na mawe ai, ngu wu ai. Noa mung Yehowa shi hpe hkang da mada hte maren galaw wu ai. Dai Ningpawt Ninghpang laika hti yu jang, Noa hpe Karai Kasang gaw, daw kaba 7 kaw ye, Karai Kasang gaw hpa baw tsun ai rai. Ga ntsa kaw na hpan da mada yawng hpe, Karai Kasang gaw hpan da mada yawng hpe hpa baw galaw kau na rai? asai awai di, asai awai di kau na ngu tsun ai. Nang a jang, Karai Kasang gaw asai awai di kau na ngu tsun ai re majaw, asai awai di katut na sha re i? Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 5 kaw nga jang, Karai Kasang gaw masha hpe mu ai mamu nga ai. Karai Kasang gaw masha hpe mu ai mamu gaw, ga ntsa hta, daw kaba 5 kaji 6 kaw nga jang, daw kaba 6 kaji 5 i, shinggyim masha ni a n hkru n hkra ai lam ga ntsa e kaba la ai hte, shi a kraw lawang na myit mawm mamaw gaw tutut n shawp nga ai hpe Yehowa mu wu ai. Yehowa mu gaw shinggyim masha ni a n hkru n hkra ai lam ngu na she, ga ntsa e kaba la ai, myit masin mawm mamaw gaw tutut n shawp ai hpe Karai Kasang gaw mu sai. Dai majaw, masha hte seng na she Karai Kasang gaw mu da ai mamu gaw n shawp ai re. Myit masin mawm mamaw gaw tutut n shawp ai, yubak kaba ai hpe mu ai. Dai majaw, masha hte seng na she Karai Kasang gaw jeyang dat ai gaw hpa baw rai? Daw kaba 7 kaw nga jang, asai awai di kaw na Karai Kasang gaw dai hku jeyang dat sai. Rai timung, masha hpe Karai Kasang gaw lawt na lam e, chance jaw e, nyen hku nga အခွင့်အရေး jaw e, lam langai jaw ai masha hpe, dai gaw hpa baw rai? Sanghpaw li gap shangun ai i? Noa hpe sanghpaw li gap shangun ai. Noa gaw Karai Kasang na shawng gaw dinghpring ai wa re ai, ngu na she Noa hpe sanghpaw li gap shangun ai. Nang gaw kadai awu asin ai rai timung, nang gaw kadai matsat jahpat wa rai timung, nang gaw kadai n hkru n kaja wa rai timung, Karai Kasang gaw lam langai jaw ai gaw, sanghpaw li kata kaw shang jang asak hkye la katut na, mara nga ai masha gaw si hkrup na nga jang, gara sa ra na rai? Ngarai sa ra na. Mara nga ai masha, yubak kaba ai masha gaw, si hkrum dat jang, a, ngai gaw si mat sai, ngut mat sai, dai hku hte ngut mat ai n re ye? Ngarai sa hkrum na. Dai maumwi nga ye, dai moi da, dai kadawn ye, kadawn hte kakrik ye, kakrik, kadawn hte kakrik bung ai. Kadawn hte kakrik kadawn gaw maren sha re. Palu hpe grau tsun ai yang ai. Ndai sana wan makau gaw pyen ai ye, singkaw mali hte le. Dai hpan nga ye, yang ai. Sorry, sorry. Shi na mying ngai malap masai ya. Kabun, kabun. Ya bai dum sai. Kabun ye. Kabun nga ai, kadawn nga ai. San hkawng ngaw da, kai hkau ma ai da. Kabun hte kadawn gaw, kai hkau ai manang re ai da. Kabun ye, ya matsing sai. Kabun hte kadawn gaw, kai hku hkau ai manang rai ma ai da. San hkawng gaw kasup, kasup, kasup ai da. Kasup na she sana du mat ai da. Sana du sai she, dai kadawn gaw kabun hpe tsun ai da. E, manang wa e, dai ni an hkawng hkrum tsup na, an hkawng gaw kai myit bung ai e, dai majaw kai pyaw wa, hpang shani mu, an hkawng bai hkrum ga, nga na kadawn gaw kabun hpe tsun ai da. Kabun gaw, hpang shana, hpawt ni, hpawt ni gaw hpa baw lachyum rai da, kabun gaw n chye na ai. Dai sai, kadawn gaw, hpawt ni hkrum ga law, ngu sha tsun na she, san hkawng gaw lam garan mat ai. Hpang shani kadawn gaw kabun hpe hkan tam ai. Kadai tam ning, manang wa e, manang wa e, ngu tsun timung, n mu ai da. Hpa byin na rai? Kabun gaw ye, ga kata kaw na pru wa na she, singkaw mali tu na she, pyen ai ye. Pyen na dai sana jang hpa baw byin ai rai? Jahpawt maga du jang singkaw run na she ye, ga ntsa hkan sa na si mat sai ye. Kabun gaw, kabun na asak gaw lana mi ye. Lana mi sha re majaw, hpawt ni ngu ai ga hpe kabun gaw chye na i? N chye na i? Rai timung, kadawn chyawm e chye na, kadawn na asak gaw i, sata mali i, sata mali. Dai majaw, kadawn gaw hpawt ni ngu hpe chye na, hpang na shata ngu hpe mu chye na ai, kadawn gaw. Rai timung, kabun gaw hpawt ni ngu hpe n chye na. Hpang shani du sa kadawn gaw, shi manang kabun hpe hkan tam ai, kadai tam ting n mu ai. O, hka makau kachyi mi du wa soi, nawng makau du wa soi, shu n ngai pru wa. E, nang kadai hpe tam taw nga ai? Mani ngai hte grai hkau na she kasup wa ai manang kabun hpe tam ai. Shi n nga sai. Gade tam ting n mu sai, dai soi shu gaw tsun ai. Nga ngai hte arau kasup ga, dai soi, san hkawng wa ging kasup ma, ngai maumwi re ye, shinggan kaw nga shu gaw kadawn hpe sha kau na ye, rai timung maumwi re majaw maumwi hku chye na ga ye. Shu gaw ndai kadawn de kasup ma, hpaw ni kasup, hpaw ni kasup, sata mi hpring ai, sata lahkawng hpring ai, sata masum hpring sai, sata mali hpring sai, grai kashung ai ahkying ten du wa sai ye, dai soi shu gaw, ngai hku kata shang na sa na ye. Dai shaloi, manang wa e, an hkawng hpang shaning bai hkrum ga, nga na shu gaw tsun ai. Dai soi kadawn gaw tsun ai, hpa ta aw, hpang shaning n chye na ye, hpa byin na rai? Kadawn na asak gaw sata mali sha re ai, hpang shaning ngu n chye na. Ndai gaw dusat re ye. Ngai maumwi hpe na yu sai ye. Shanhte hta asak pra chyawm me si mat jang ngut mat sai ye. Dai anhte masha gaw si mat jang ngut mat ai, n re ai. Mara nga na si ai masha chyawm me, si mat jang ngut sai n re ai, mara nga na si ai masha chyawm me, ngarai hkrat ra na re. Chyum laika ga da i, Lazaru hte sahte wa mung nga, ngarai hkrat na re, mara nga na si wa. Rai timung, mara n nga na, mara kaw na hkye hkrang la lu, hkye hkrang la lu ai hkam la na she, mungga lu na she, si wa chyawm me, hkum tsawp gaw gara hku si ai, rai timung, hkye hkrang la lam lu rai majaw, Karai Kasang hte Hparadisu de rau sumsing mungdan kaw lu nga na re ai. Dai lam gaw n bung mat sai. Nga jang, ya anhte gaw asak hkrung taw nga re majaw, si jang gara hku byin na, atsawm n sumru ai masha ma nga i? Dai hpe atsawm sumru na she, hkrit kajawng na she, mungga hpe myit lawm na nga ai masha mung nga ai, masha amyu myu nga i? Atsawm sumru yu ga, anhte gaw ndai kadawn zawn e, kapun zawn e, shu zawn e, si mat jang ngut mat sai, n re ai. Anhte gaw wenyi ngu nga ai. Rai majaw, anhte gaw wenyi na matu lusha sha ra ai. Wenyi gaw hkraw hkra ahkying nga ai. Wenyi gaw hkrit tsang ai ahkying nga ai. Wenyi gaw hkraw hkra ai ahkying nga ai. Anhte na matu Karai Kasang gaw wenyi jaw da ai. Nga jang, dai ni Noa prat kaw mung, Karai Kasang gaw tsun ai, masha ni, shinggyim masha ni yawng hpe atsai awai rai di kau na, masha ni gaw lam lahkawng nga ai, hkrit tsang ai masha nga ai zawn, n hkrit tsang, n hkrit taw nga ai masha ni nga ai. Noa chyawm me dai hte seng na she hkrit tsang ai. Karai Kasang gaw, nanhte gaw awu asin re taw nga ai, nanhte a myit masin maw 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 yawng gaw tut tut n shawp ai ngu tsun ai, Noa na myit gaw grai hkrit tsang ai. Karai Kasang e, anhte na matu lam n nga i? Lam n nga i? Lam nga ai. Karai Kasang gaw Noa hpe sanghpaw li jaw shangun ai, dai gaw lam re ai. Ali tai na matu, dusat hpe yawng lajin da zawn, masha hpe mung Karai Kasang gaw lajin da ai. Noa sanghpaw li kata gaw, sanit ya ahkying jaw da ai. Kalang ta sanghpaw li gap ngut ai hte marang htu wa re i, ga nta kaw na hka ni pru wa re i, n re ai, sanit ya ahkying jaw ai. Yerihko ndai e, Yerihko mare hpe mu hpya soi mu e, Yerihko ndai myu yu e, Yerihko ndai mare kata shang ai soi mu, ndai myu yu, ndai Yerihko mare shang na soi mu e, Karai Kasang gaw ndai sakse sumpu hpai nna she sanit ya pahtau dum nna she kayin wa e, sanit ya ahkying jaw ai. Ya mu, Noa na sanghpaw gam ngut ai hpang kadai ya ahkying jaw ai, sanit ya ahkying jaw wa. Hpa byin na rai? Masha ni gaw tinang na hkum tsawp, tinang a hkum tsawp hpe atsawm chye na na she myit malai lu na matu Karai Kasang gaw ahkying jaw da ai. Ndai ram kaba ai sanghpaw hpe kadai gaw gap taw nga ai? Noa hte shi a nta masha mare matsat gaw gap taw nga ai. Mare matsat gaw ndai ram kaba ai sanghpaw hpe gara hku gap ai rai? Noa gaw laksama sara i? Noa na nyam hpaji gaw gara hku na lu wa ai rai? Noa hpai mana sanghpaw ndai hku lu gap ai rai? Ndai hpaji gaw Karai Kasang kaw na sa wa n re i, atsawm sumru yu na nga jang, hkrit tsang ai myit pru wa ra na re ai, ngu na she, Noa hpe kamhpa mayu ai myit gaw pru wa na she, Noa hpang de hkan sa mayu ai myit gaw pru wa ra na re i. Anhte gaw, Myen mung kaw shawng nnan mungga du wa shaloi, mungga sa madat ai sai i. Ndai ngai gaw 2005 ning kaw na she nawku jawng du sai i. Nawku jawng du ga sai, hkye hkrang la lam gaw n lu shi, nawku jawng du ga sai. Dai shaloi shawng nnan du shaloi, mare 30 lam sha nga. Ndai nta kachyi sha law gaw, hkawk kachyi sha law gaw, mare 30 lam hpawng na she, laban nawku ku ai, Chyum laika sharin hpawng galaw ai. Ndai hku nawku jawng gaw ya jahkring nga jang, hpa baw byin mat na rai, mamat na n re i, dai hku myit hkring hkring byin wa i, sara kaba hpe yu jang, Myen ga apai alai nga na tsun taw nga i, ya ngai Jinghpaw ga tsun ai kachyi mi grau na she hkrak na nhten, sara kaba hpe yu jang, dai shaloi she Myen ga sharin taw nga i, hpa ndai nawku hpung gaw jahkring nga jang, mamat na nawku hpung re sam ai, dai hku tsun wa. Rai timung, dai ni yu ga, nawku hpung gaw grai kaba wa ai, ngu na Karai Kasang gaw matut na hpung ni akying akang galaw ya taw nga. Sara kaba Uksupak hpe mu, Karai Kasang gaw akying akang jai lang taw nga ai. Dai hpe yu jang, anhte gaw myit malai lu na matu ring dan na i? Hpa n re, anhte hpe mu, Karai Kasang gaw, sasana gaw anhte hpe jai lang taw nga ai, nawku hpung gaw anhte hpe jai lang taw nga ai, anhte hpe mungga madat na myit masin jaw taw nga ai, mungga jaw taw nga ai. Noa sanghpaw daram kaba, kadai gaw daram kaba sanghpaw gap ai masha nga ai? N nga i? Noa gara hku na hpaji hte gap taw nga ai? Ndai hpaji gara kaw na du ai rai? Tsawm sum yu ga, Karai Kasang kaw na rai jang mai byin ai i? Yawsep hpe hkap la ai shaloi, Hparaw hkawhkam gaw gara hku hkap la ai? Ndai hpaji gaw Karai Kasang kaw na n rai jang gara hku lu na rai? Dai myit pru wa ai. Na Noa prat kaw na masha ni mung, ndai hku sanghpaw gap ai hpaji gaw Karai Kasang kaw na n rai jang gara hku mai byin na rai? Hpa byin na rai? Hkrit tsang ai myit, tinang a hkum tsawp, tinang a sara hpe atsawm chye na shaloi, dai myit pru wa ai. Anhte mung, anhte na myit gaw dai myit pru wa jang, nawku hpung hpang de hkan na matu, grai n yak ai i, grai n yak ai. Nawku hpung hpang de hkan na matu, grai pyaw ai myit hte hkan nang lu na matu, grai ready byin wa ai i, grai manu ai. Anhte atsawm sha, anhte asak hkrung lam hpe myit yu ga, Noa hpa hpe na daram kaba sanghpaw gap na she, sanit ya ahkying jaw ai, Noa sanghpaw gap ai hpe mana ngu na yu taw nga ai. Ndai wa ya jahkring sanghpaw gap ai shaloi, ya jahkring mai byin na n re ai. Ya jahkring nga jang, sanghpaw nta kaw na di hkrat na kun n chye. Ndai sanghpaw ngut na n re ai. Ya jahkring nga shi gaw ye, myit gaw, myit daw mat na she, kabai da na re. Amyu myu makau na yu na tsun ai, tsun taw nga ai masha ni sha re ye. Noa hpe sa karum na nga jang, kadai hkrak na, shang lawm na nga jang, kadai hkrak na. Rai sai ye. Sanghpaw n gap karum ai, shatan ai, manghkang n nga ye. Du sat ni gaw sanghpaw kata shang wa sai. Dai shaloi hpa baw byin ra na rai? Myit malai lu ra na ye. Ndai du sat ni sanghpaw kata hpe, sanghpaw kata gaw shang taw nga ai atsam gaw, Noa na atsam ni, Karai Kasang n rai jang, gara hku mai byin na rai? Grai mauhpa bungli ye ai. Ndai hpe chye na nga jang, myit malai mai lu ai. Masha ni na myit gaw gara hte du taw nga ai. Manghkang n nga ai. Masha ni na myit gaw Karai Kasang hte tsang gang ai shara kaw du taw nga ai. Tinang na myit masa hte seng na she myit lawm ai masha n nga taw nga ai. Karai Kasang gaw, ndai ram yak hkak ai ahkying re taw nga ai, yak hkak ai ahkying aten byin taw nga ai, rai timung, nawku hpung hpe gawgam na she Karai Kasang gaw, ahkying ahkang bungli galaw hpe yu jang, anhte gaw myit malai lu hpring ai ye. Gara hku gawgam na, gara hku matut sa na, masha hku na myit yu jang, gara hku mai myit ai, myit na she gara hku mai woi awn na ahkying, n re ai ya ahkying. Masha langai hpe, nang Zoom kaw mungga tsun na sa dung u, nayi 5 mi, nai hkum lahkawng, kadai gaw lu hkam na rai? Nhprawt mu ma hkam na, daram shakut ai Hkristan ngu n nga ye. Dai teng anhte nawku hpung kaw na hpung masha ni gaw, yu jang ye, kalam ra ngai mung grai shakawn ai ye. Ngai chyawm me magam gun re na dung taw nga kun n chye ye. Dai teng hpung masha ni hpe yu jang, hpa pyi na san ai Jinghpaw lamang mu lawm, ndai lamang mu lawm, jahpawt mu lawm, gara hku myit dai san dung taw nga ai, grai shakawn ai ye, grai shakawn ai myit pru wa. Dai myit gaw anhte na myit sep kawp n re ngu hpe mu lu ai. Ndai myit gaw anhte na myit n re ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang na mungga gaw anhte na myit kata shang wa shaloi, anhte na hkum shan ra sharawng ai myit hte n seng ai sha, Karai Kasang na mungga gaw anhte hpe gang dun taw nga myit hpe mu lu ai. Anhte na myit majing gaw hpa baw rai, mungga n kam hti ai, mungga n kam madat ai, anhte a prat na matu gawgap mayu ai, anhte a prat na matu hkyam sa na matu nga mayu ai. Rai ting, dai myit ni hpe kabai nna she, n hku myit gaw gara hku na du wa rai, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw taw nga myit re ngu, atsawm sha chye na ai. Dai majaw anhte gaw Karai Kasang hte arau re taw nga ai ngu hpe chye na ai. CNF saga ai, CNF gaw ndai ye, ndai mungkan kaw na, anhte manaw manang laga nawku hpung kaw na sara ni mung shang lawm ai ye. Lawm lawng nam hkam kaw na sara ni hpe saga jang, nayi hkum lahkawng n lu dung ai. Nayi hkum mi n lu dung ai. Laga hkan de na sara ni nga jang, naw lu dung ai ye. Nam hkam kaw na sara ni hpe saga jang, ya jahkring nga jang, grai na ai sara, nga na pru ma ai ye. Dai hpe yang, dai Karai Kasang gaw anhte nawku hpung kaw na, anhte nawku hpung hpe bungli galaw taw nga hpe atsam e mu lu ai ye. Ndai n-gun ntsan, ndai n-gun ntsan gaw gara kaw na lu ai rai, Karai Kasang re ai. Noa sanghpaw gap taw nga n-gun ntsan gaw kadai jaw taw nga rai, Karai Kasang re ai. Ningbaw Ninghpang laika gaw hti jang, ya hte laban shani gaw grai n-gun lu ai mungga n rai nga, dai gaw hpa baw rai nga jang, Ningbaw Ninghpang daw kaba 1 e kaji 14 gaw hti yu ga i. Bai, Karai Kasang gaw shani hte shana hpe garan ginhka na matu, sumsing lamu a madin hta e ahtoi hkum tai nga mu ga, ahtoi hkum tai nga mu ga, dai ni gaw kumla tai na matu mu, kumla tai na matu mu, du hkra ladaw a matu mu, shani ninghtoi hta, shani ninghtoi hte, shaning ninghtoi a ladaw langa matu mu, tai nga mu ga. 15 i, 15 ma hti yu ga. 15. 15, ginding aga ntsa e htoi ya nga na matu, dai ni gaw sumsing lamu a madin hta e ahtoi hkum tai nga mu ga nga ai, dai mung shing rai nga ai. 16. Shing rai Karai Kasang gaw dai ahtoi hkum kaba lahkawng galaw wu ai. Ahtoi hkum kaba gaw shani hpe up na matu, ahtoi hkum kaji gaw shana hpe up na matu rai nga ma ai. Shani hte shana i, shata hte ndai, shata hte ni ye ndai, nhtoi ye, ahtoi ye, ndai gaw ahtoi ngu ga da. Karai Kasang gaw hpan da ai. Hpa pyi na Karai Kasang gaw hpan ai rai? Hpa pyi na hpan ai rai nga jang, ndai daw kaba 1 e daw kaji, daw kaba 1 kaji 11 hkan nga, Karai Kasang gaw ga ntsa gaw hpa baw byin shun ai rai nga jang, Nni tum hte rau hpun du shun ai ye, mam hpun ni, nahku nsi naisi ni du shun ai. Nga nsi naisi ni na matu, hpa baw ra rai nga, jan gaw ra ye, jan hpe nhtoi ngu tsun ai ye, jan ra ai. Jan n lu ai sha, nsi naisi gaw n mai kaba wa ye, jan n lu sha n mai kaba wa. Salu gaw pru ai, ga kaw nga jahpawt nga jang salu pru ai majaw, ndai salu hkai sha nga taw jang, ndai hpun ni gaw n mai kaba wa ye. Rai timung, nhtoi ngu ai ndai jan hpe hpan ai shaloi, jan pru wa shaloi, jan na ndai shingkang hpe lu la shaloi, ndai nsi naisi ni gaw kaba wa ai, hkraw tsawm wa. Dai majaw jan hkra ai nsi naisi de, jan n hkra ai nsi naisi hpa n bung ai ye. Dai hpe Karai Kasang gaw dai hku hpan wa ai. Salu ni gaw yawng hkoi mat ai jan pru wa shaloi, dai shaloi ndai nsi naisi gaw grai kaja nsi naisi byin wa ai. Dai nga jang, ga ntsa gaw jan n nga shi shaloi hpa baw nga ai, salu pru wa ai, salu, salu. Ndai salu pru wa ai. Salu pru ai majaw, ga salu pru ai majaw, ndai nsi naisi ni gaw atsawm n mai pru ai, atsawm n mai kaba wa ai. Anhte na prat gaw ga hte bung ai. Anhte gaw salu pru ai, ndai anhte na salu gaw hpa baw ra ai? Karai Kasang hpang de sa na matu n manu ai. Anhte na salu gaw masha ni hpe dingbai dingna jaw ai. Anhte na salu gaw Karai Kasang de n htan shai ai. Anhte na salu gaw Karai Kasang de n htan shai na she, masha ni hpe ju byin shun ai. Nsi naisi ni n mai kaba wa ai, asi n mai si wa ai, anhte na salu gaw. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai salu byin ai hte, ga ntsa gaw salu n pru hka ye, ga salu n pru hka Karai Kasang gaw galaw ai n re sha, hpa baw hpe hpan da ya ai? Jan hpe hpan da ai. Jan gaw pru wa shaloi, ndai ga ntsa kaw na pru ai salu ni yawng mamat na she, nsi naisi ni grai kaja wa ai. Dai hte bung ai, anhte gaw myit pat ai nga ai, anhte gaw atsawm n chye na ai ahkying nga ai, anhte gaw Karai Kasang hpang de n kam hkan nang ai ahkying nga ai, dai hku masha ni hpe dingbai dingna, masha ni hpe ju shadawn byin shun ai ahkying nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hpan anhte na akyang lailen hpe dai hku galaw kaja hka hpan dat ai n re sha, jan hpe jaw ai, mungga de bung ai, Madu Yesu de bung ai, nawku hpung de bung ai ndai jan gaw. Hpa baw rai, jan pru wa jang, salu ni yawng hkoi mat ai, Madu Yesu de bung ai. Ndai, hti yu ga ye, 2 Korinhtu daw kaba 5, kaji 17. 2 Korinhtu daw kaba 5, kaji 17. Daw kaba 5, kaji 17. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2 daw kaba 5 kaji 17, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Hkristu kata gaw byin wa sai, Yesu Hkristu gaw pru wa shaloi, hpa baw byin wa ai, ningnan pru wa ai. Ga ntsa gaw kadai ram salu pru taw nga timung, jan gaw pru wa shaloi, nsi naisi ni gaw kaja wa ai, dai zawn sha re. Karai Kasang gaw anhte hpe salu n pru ai ga byin hka hpan da ai n re sha, nhtoi jaw ai, jan jaw ai, jan pru wa shaloi, salu ni yawng hkoi mat na she nsi naisi ni kaja wa zawn, asi mai si ai zawn, anhte gaw n hkru n hkra ai masha re timung, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw jaw ai rai, Madu Yesu jaw ai. Madu Yesu kata kaw byin ai shaloi, Madu Yesu pru wa shaloi, anhte gaw ningnan hpan da ai wa byin wa ai. Ndai gaw Noa na sanghpaw hte bung ai. Kadai ram masha ni gaw awu asin de n hkru n kaja wa rai timung, Karai Kasang gaw lam langai hpaw ya. Nang gaw gara hku wa rai timung, sanghpaw li kata de shang jang, nang gaw ningnan hpan da ai wa hte bung nga ai. Sanghpaw li kata gaw, ngai gaw grai akyang kaja le, ngai gaw grai n hkru ai wa le, gara hku masha rai timung, sanghpaw li kata shang jang, ndai e, hkye hkrang la lam hkrum na. Sanghpaw li shinggan gaw, gara hku shakut shaja nga timung, si na sha re ai. Atsai awai re Karai Kasang gaw, galaw na matu, Karai Kasang gaw yawng masan ngut masai. Lawt na lam langai sha nga, dai gaw hpa baw rai, sanghpaw li kata, Noa na sanghpaw li kata shang ai lam sha nga ai. Dai ni, anhte na prat kaw mu, Madu Yesu kata kaw shang ai lam sha nga ai, nawku hpung kata kaw shang na lam sha nga ai. Nawku hpung de arau, myit mang langai hta sak hkrung na lam sha nga ai. Hpa byin na rai, nawku hpung gaw sasana galaw taw nga ai, nawku hpung gaw sasana lam rai taw nga ai majaw, anhte gaw sasana lam gaw n nga timung, nawku hpung gaw sasana lam nga ai majaw, Karai Kasang gaw nawku hpung de ga shaga taw nga ai majaw, anhte gaw nawku hpung de rau, sanghpaw li kata de shang ra ai. Dai hku sha re, Karai Kasang gaw ga salu hpe dawm kau ya n re sha, ndai nhtoi shahtoi ya, jan hpe hpan ya, jan gaw byin ai shaloi salu ni yawng gaw shi ga shi hkoi mat ai. N wa ni ye, Madu Yesu gaw gara kaw shangai wa ai? Nga ulawng ye, nga ulawng ye, nga ulawng kaw shangai wa ye. Nga jang, ndai nga ulawng rai timung, Madu Yesu gaw jai lang ai, n jai lang ai, jai lang ai n re? Hpa baw gaw ahkyak ai rai. Madu Yesu gaw shang wa na she, mungga gaw anhte na myit kata gaw shang wa na sha ahkyak ai. Dai nga jang, Madu Yesu jai lang ya nai, n jai lang ya nai? Nga ulawng rai timung, Madu Yesu gaw jai lang ya ai. Ndai ye, hkali jahten rai timung, Madu Yesu gaw jai lang ya ai. Lawze kasha rai timung, Madu Yesu hpa baw galaw ya ai? Jai lang ya ai, Madu Yesu gaw jai lang ya ai. Lawze kasha rai timung jai lang ya. Ndai ga sha dingsa kaw hti yu na nga jang ye, ndai nga dumsu ye, kasha shangai dumsu hte mung Karai Kasang gaw jai lang ya. Kasha shangai dumsu gaw n san seng ai dumsu re. Rai timung, Karai Kasang gaw jai lang ai hkying nga ai n nga ai. Mungga du wa shaloi Karai Kasang gaw jai lang ya ai. Gara baw, n san seng ai du sat rai timung, san seng ai du sat ngu tsun timung, n san seng ai du sat ngu tsun timung, mungga shang wa, mungga du wa shaloi Karai Kasang gaw hpa baw galaw ya ai, jai lang ya ai. Anhte na prat gaw, Karai Kasang na shawng gaw yubak galaw nna she, anhte na myit masin maw mamaw gaw tup tup n shawp ai masha rai timung, Noa gaw mungga du wa shaloi anhte hpe jai lang ya na re ai. Nga anhte gaw sanghpaw li kata kaw shang na matu sha ahkyak ai. Karai Kasang gaw anhte yawng hpe, sara nawng mai hpe sha jai lang ai n re sha, hpunau ni yawng hpe mung jai lang taw nga re ai. Gara baw masha ahkyak ai n re ai. Mungga shang wa na gaw ahkyak ai. Mungga shang wa na nga jang, Karai Kasang gaw yawng hpe jai lang ai. San seng ai du sat hpe mung jai lang ai zawn, n san seng ai du sat hpe mung, Karai Kasang gaw jai lang taw nga hpe mu lu ai. Dai majaw, lawze kasha re ai, ndai lawze kasha gaw, n san seng ai ye, n san seng ai. Rai timung, Madu Yesu gaw jai lang ya. Madu Yesu gaw jaw nna she, Madu Yesu gaw manu shadan ya ai. Madu Yesu gaw jai lang ya ai. Anhte na prat gaw mu, Madu Yesu gaw mungga bang ya na she, anhte hpe dun nna she, anhte hpe dagu jai lang mayu ai n re i? Dai majaw anhte gaw gara baw masha re ai, atsawm sha chye na nna she, Noa na sanghpaw kata shang jang yawng ningnan hpan ai wa re ai. Hkristu kata gaw langai ngai re jang, anhte gaw ndai myen hku nga, Hkristu kata gaw shang ai masha re jang, anhte gaw ningnan hpan da ai du sat tai na. ningnan hpan hkrum ai wa tai na, anhte yawng gaw masha ningnan tai mat sai. San seng chyoi pra ai masha byin mat ai. Hkristu kata kaw n shang shi ai soi chyawm ai, mara lu ai masha, yubak mara kap ai masha re taw nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu kata kaw shang ai shaloi, gara baw masha byin mat ai. San seng chyoi pra ai masha, yubak n nga ai masha byin ai. Ngu na Karai Kasang gaw anhte hpe jai lang taw nga. Nga dai ni anhte gaw mara n nga ai, san seng chyoi pra ai masha byin nna she, Madu Yesu na sasana kata gaw anhte gaw arau jai lang matut ai. Anhte gaw hpunau ni Madu Yesu a kasha tai na, tai taw nga ai hpe anhte mu lu ai. Nga anhte chyu hpyi na she, hpungdim la ga ye, chyu hpyi la ga. San seng chyoi pra di htum ai Karai Kasang wa e, naw a prat kaw Karai Kasang gaw masat ngut mat ai langai gaw, mungkan ga nga ai nga manga yawng hpe atsai awai de kashin kau na, rai timung, lam langai nga ai, dai lam gaw Noa na sanghpaw li kata kaw shang ai, du sat shang ai masha yawng gaw, asak hkye hkrang la ai hpe hkrum na, masha dai ni masha ni grai law gaw, mara kata kaw shang nga ai. Madu Yesu kata kaw nga jang, mara raw dat hkrum nna she, san seng chyoi pra ai shara kaw lu du na re ai. Rai timung, masha ni gaw, Madu Yesu kata kaw n shang ai majaw, mara nga ai kata kaw shang hkye hkrang da ai hkrum ai, san seng masha n mai byin taw nga ai. Dai majaw, tinang na hkum tsawp, tinang gaw gara baw masha re ai, dai hte n seng ai sha, anhte na kata gaw mungga shang wa sai, anhte gaw dinghpring san seng ai masha byin na she, mara n nga masha byin tai lu ai. Roma daw kaba 3 kaji 24 gaw, Madu Yesu a htingrai htingra ya a marang e dinghpring ai kaw du lu sai. Mara sep kawp n nga masha byin na, dinghpring ai kaw du lu ai masha ni anhte re saga ai, Karai Kasang wa e. Mungga jaw ai majaw, grai chyeju kaba ai. Anhte myit masin gaw mungga shang wa na she, anhte hpe lam dun ya majaw, grai chyeju kaba la ai, Karai Kasang wa e. Nawku hpung jaw ai majaw, Karai Kasang na nchyam nyam ni jaw ai majaw, grai chyeju kaba la ai, Karai Kasang wa e. Dai ni ahkying ten yawng nang wa lata hta am nawng ga ai, Karai Kasang wa e. Chyu hpyi sai Madu Yesu mying ningsang hpe gang nna akyu ra hpyi dat ga ai, Karai Kasang wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re ai. Grai chyeju kaba sai.